So, silo ngolu Bihu dok okai okko gani ké pil pitang lagang okai dé, pitang dung, nani bíni dung. Orokké ngokké repnam bag dé gayam pikela ngo rekin ma nani rebi dung na. Supak pitang jok pitang ngo. Pura Mising kono bikin. Ngo apa nani. Hello, guys. Hawa. Alak kida. Ngada. Ammi tanang na alak kida kono mobile jor alak. Ire mobile sor. Duli jangan. Hello guys, ngolu bayo lo, oyo lu redu oka, bayo oka lo redu. Oyo bulang atta budung, orokké, redu ngonto. Pil pitang ajo ko moye bo, ongkuto, odo, ayo. Eko mojo molak ko modang. Kenapa kama mana, Ma? Kona. Oh. Edem pem nito. Ongkuto. Hupa renga bom bom to. Guys, itu bye bye mojo dak, ampil bum mau pai. Redu. Redu. Oyo bulilung. Pijab pijab lai repara. Tala bai bugom uwin kap gudong oluk logollo lekkopé mane. Uro biyem na. Sé okon. Til. Ada ambene. Narikol lang amben. Gabur sengka nge salik to pana ujonge. Aida, aida remok kangge tomma mulo. Ulu am unjer bu tawang ne, tawang ne orokké narikol ém na tawang ém bombil gita. Ngom na gama pre noni. Lukké Elisa belang koné bu narikol ruki dubo. Til pitarok legange. Ulu nani bulu orokké. Dokai pitang gel satu lu. Tura suporu ajoko. Ayo Elisa. Ruki podang Elisa. Oh. Ruki podang ya. Tumungka ngomdag. Ha? Tumungka. Gorom dagi. Isa wai bulu pakai tilung. Udung kubo ngolukké pitangém, podi pakko, gainé soriang kolo, gainé gamlang kolo. Tungabiye ba joko bolo, orokké til pita bonaiye bo. Narikol adubo. Jerbu. Orokké gurém gom lottak bo. Orokké narikol. Guys, supak ngolukké pitang moye bo. Nani? Nani? Supak ngolukké yang sudah bayar bu. Gurém na. Gurém kayam. Orokké. Tilém ubo. Gurém tilém narikol yang sudah bo ngolukké tupen. Ngolukké gurém tilém yang sudah bo. Ladu. Hello guys, bayu bak gurém na tilém. Narikolém. Narikolém nani silubo. Tawang hupa ready lo ta bula. Oya bu orokké hupa gulengkang. So, ngolukké nani bínyi tilpita adubo, ek soriang kalettakbo, pigel sé adai ma ada. Tekko apénam duda. Ek soriang kalettakbo. Gorom siyébo besara anyi sokké obostang kamabo. Ajjok lédupé, aru dekhaikupé dupoto. So ngolukké 7ta bajikabo, sír 10ta rokké. Yumé sattang kabo. Monga bai mara. Olok kídík duda. Hudgom aram nogom. Ata ulu ata gorokké soria bine garu atakku hohin. Nani bínyi aipé kosto dung. Ayang opé gorom kesul siyébo. Gorom obostang kagosumabo. Aiyé bopé baru video sélakon video ríksulangku bopé sogolong malaboi. Bye bye.